Isaiah a lian 45. Cyrus a kisawlna. Kulh kongpi sungah a lut theih nadingin ama mai-ah kongkhakte a honsak ding, kumpite vangliatnate a lakkhiatsak ding, ama mai-ah minam dangte a zawhsak dingin a taklam khutin a let a sathau nilhpa Cyrus tungah Topa in hih bangin ci hi. Nangma min tawh nang a hong sampa pen Israel Pasian Topa keimah ka hihna thu na theih nadingin nangma mai-ah kei pai-in mualte zalh mai-in sumngo kongkhakte sat zanin a sikzawlte ka sattan dinga, a mialna mun sunga om sum kikoihte, mun sim thama sum kiselte nangma tungah kong pia ding hi. Ka nasempa Jacob, ka teelsa Israel, ka ngaihsutna in nang pen na minin kong sam a, nong theih loh hangin min thak kong phuak hi. Kei pen Topa ka hi hi. Kuamah dang om lo a, keima sim loh pasian dang om lo hi. Nisuahna lam pan hitaleh, nitumna lam pan hitaleh, kei sim loh a dang a om lohna thu mite in a theih nadingin nong theih loh hangin a kisam thahatna nang ka hong guan hi. Kei pen Topa ka hi a, a dang kuamah om lo hi. Keimah in khuavak le khuamial piangsakin a phanate le a sianate ka piangsak a, hih nate khempeuh a bawlpa keimah Topa ka hi hi, a ci hi. Topa a piangsakpa. Vantungte aw, tunglam panin thuman zusak unla, vantungte in thumanna bawsuk ta un. Hotkhiatna a pokhiat theih nadingin leitang kihongsak unla, thumanna zong pokhia tosak un. Keimah Topa in hih thu ka bawl khin zo hi. Amah a bawlpa tawh a kido mipa, belsekpa tawh a kilehdo leibel in gimna ngah ta hen. Tungman in amah a sekpa kiangah, nang in bang bawl na hi hiam? Na na bawl in khutlet nei lo hi, ci-in a thu sel ngam ahi hiam? A pa kiangah, nangmah in kua piangsak na hi hiam? a cipa hitaleh, a nu kiangah, nang in nau suak dingin kua gimpih na hi hiam? a cipa in gimna ngah ta hen. Amah a bawlpa, Israel-te siangthopa Topa in hih bangin ci hi. Nang in keima tate thu hong dongin ka khut tawh ka bawlsa tawh kisaite ah thu hong pia ding na hi hiam? Keimah in leitung ka bawl a, tua tungah mi ka piangsak hi. Keima khut in vantungte zalh a, keimah in vantung na honpite khempeuh thu ka pia hi. Thu a manin a sem dingin amah khua ka phawksak a, keimah in ama lampi khempeuh ka mamsak ding hi. Amah in nasep thaman ahi a, letsong ahi zongin ngaihsun loin keima khuapi lam dinga salin a om ka mite a khahkhia ding hi, vanglian Topa in ci hi. Topa in Israel tungah Egypt hauhna le Ethiopia sumbuk vante le a tun a sang Sheba mite nangma kiangah hong pai-in nangma a hong hi ding uh a, amaute sikkhau kibulhsa in hong pai ding uh a, nangma kiangah hong kun ding uh hi. Amaute in nangma kiangah thumna hong bawl ding uh a, nangmah bek tawh Pasian om khawm a, kuamah dang om loin amah sim loh Pasian dang om lo hi, hong ci ding uh hi. A taktakin Israel-te Pasian honpa pen amah mah a bucip Pasian ahi hi. Milim a bawl mite khempeuh in maizumna thuakin cih nading thei loin om ding uh hi. Ahi hangin Topa in Israel-te honkhia hi. A tawntungin gualzo ding uh a, cikmah hunin maizumna thuak ngei lo ding uh hi, a ci hi. Vantungte a piangsakpa amah Pasian, leitung piangsakin a bawlpa, a kipsakpa, a awng thawl dingin bawl loin ten nadingin leitung a piangsakpa Topa in hih bangin ci hi. Kei pen Topa ka hi a, kuamah dang om lo hi. Keimah in mun simtham, khuamialna gam sungah thu ka gen kei hi. Jacob suan le khakte tungah a awng thawl mun sungah kei hong zong un ka ci kei hi. Keimah Topa in thuman ka gen a, a mannate ka pulak hi. Babylon milimte le Topa. Minamte sung panin a suakta lai note aw, nomau kikaikhawmin hong pai unla hong nai un. Sing milim a pua kawikawi mite in theihna nei lo uh a, a honkhia thei lo Pasian tungah thu ngenngen uh hi. Na thu uh sung unla hong gen un, na thu uh kikumkhawm un. Hih thu sawt pekin kua in gen ahi hiam? Tanglai-in kua in pulak ahi hiam? Keimah Topa hi lo ka hi hiam? Thuman Pasian le Honpa ahi kei sim loh Pasian dang om lo a, kei sim loh kuamah dang om lo hi. Leitung mi khempeuh aw, kei lamah hong kihei unla, hotkhiatna ngah un. Bang hang hiam cihleh kei pen Pasian ka hi a, kuamah dang om lo hi. Kei mahmah ka kiciam khin a, a kikhel kik ngei nawn lo ding thukip hih bang ahi hi. Keima mai-ah mi khempeuh hong khukdin ding a, keima tungah thuman ding hong kiciam ding hi cihna kei kam sung panin thumanna tawh pusuak khia khin zo hi. Topa hang bekin gualzawhna le thahatna kingah hi, hong kici ding hi. Kei hong mudahte khempeuh mindai-in maizum ding uh hi. Israel suan le khakte khempeuh Topa hangin gualzo-in a kisial ding uh hi.